Gotikana se county ya Kisii abana boda boda kuroso mucho bosongo bono ni gobarokane kwe murungania ogokea kubulendi anane katikati yo mucho bosonga ya nega gocha maega yoyo mobo gosaga no butuko bogokierero na gotigerwa chinkoma angenegeta seni kyabanya nyimbo egento bate birekere kyogo ichania mono na gotia bunege tambo keronke bwanete koirwani gochinga kiechibona bana boda boda ubasemiria abana boda boda bande koene kibunekera bawikirani obunchiriri bwabo kuba maisoko bwatekana no saga ni waroka no kolekana anechinga kiechiga chia siasa. Korokoropat jeno macha mane okope bora ibu town ya itu do jenga bara intule tagete ko itutule gongo ngokwa naiga tubuna mana boda boda ase sector ya boda boda busibore kitobuate ndikutokolega asikiagera egasi bokorwe town ya itu gaiga 24 hours to kolega sto tebi lakini bono igesi to korigeria so yo minta abeta attack digali igako ba attack yange na police some 50 meters from police station alia sata akiri no ebengi ya itu ya central bank ebekire CCTV nchirororo nkigeta kogera investigation yekoru emanyambara bya babwate to monto ito mwana boda boda akagenda akachigo itu agalia monto yare utakurugusiyo bugima bwae ngokurera abana boda boda baitoiga esa utoro nyenge serikali teri gotobwatesia kamuranje tema gosieka mapema chikura chikoera toira ne biashara byaitu ngatuarenge asamali tangoro Thomas Mosota mocha stage ya nen capital gento nawe ziko bateyo na boda boda ba minto ba Kisii county ngima chinga kichibono tuikira matuka tutetia nge 28 kwenda chikura anja musieke ga saa 12 na ndo mondo ko bogoli manya mondo kikwa bogoli yakonyore customer kuru mwako yo gajate ngonya ko bogoli customer etani nywe no gembo kwanyore customer ya kirigori sigwairo kepat kumbe no bogima bwa goko denda mumanye se moko bogoli customer nande sieke ga mapema no mondo ko bogoli na bokoligeri nayo mondo mo kwana nere ko mondo ote go sino gembo kumuira siringi 500 agote birio kagenda kuraligereri to base kwayira chibesa obe ko bogima bwa sabe asenga kibne bondo lenga gechikura tema mora bantu moko bogoli ne chinsa sieke ga saa 12 no mondo ko bogoli chiruti chiaro tanale titikana